Tenemos una muy buena ocupación eh, hotelera, eh, más o menos el 50% de la capacidad, que es una ocupación extraordinariamente alta para el mes de enero. La estancia media fue de 1,7 días, por tanto, una estancia media razonable. El 23% de estas personas procedían del resto de Galicia. el 48% del resto de España y el 29% de procedencia internacional. Destaca, como es natural, Portugal, claro, el 66% de los visitantes internacionales eh, procedían de Portugal. 5% de Italia, 4% de Francia, eh, 3% de Alemania y casi el 2% de, de Estados Unidos. Por tanto, seguimos teniendo unha situación turística de afluencia hotelera na ciudad, excepcional. Excepcional. Turismo absolutamente desestacionalizado. Como, a que se le ocurre decir que o turismo en vigo non está desestacionalizado? Es que non se le ocurre a nadie. A nadie. En el mes de enero, mes bajo, bajo, bajo en turismo, estamos en el 50% de ocupación hotelera. Por tanto, extraordinario e siguen as cuestións bien. Bueno, sucede lo mismo en los niveles de ocupación de los vuelos. El nivel de ocupación de los vuelos en Vigo en el mes de enero para todas las compañías superó el 50%, que vuelva a ser un nivel de ocupación altísimo. El Vueling de Barcelona tuvo un 82% de ocupación. El Ryanair de Barcelona el 77%. El Air Europa de Madrid 60%, el Iberia de Madrid, 60%, el Vinter de Gran Canaria, 72%, el Vinter de Tenerife Norte, 56% y el Irnostrum de Bilbao, 60%. En Santiago, Aeropuerto de Santiago, la Junta paga millones de euros para que las compañías vuelen a Santiago. En Vigo, ni un céntimo. en Vigo ni un céntimo. E de todos estes vuelos todos son a mercado. Por que? Pois pues porque Vigo son un aeroporto de moitísima demanda de tráfico, de moitísima demanda de tráfico. Por tanto, seguimos en boa senda, seguimos en boa dirección e somos unha cidade turística que está entre as máis importantes de España, a cidade turística máis importante de Galicia, de largo, de largo en eso estamos y el único apoyo que tiene es la propia ciudad. La Xunta de Galicia sigue promocionando el Xacobeo, que es Santiago. El Xacobeo es Santiago. Absolutamente menor la influencia que tiene en Vigo. Absolutamente menor. Vigo funciona con la Navidad, funciona con las fiestas de verano, funciona con las fiestas que vamos haciendo, funciona con el marisquiño, funciona con las actividades deportivas que hacemos, funciona con la promoción de la ciudad. Y la xunta sigue promocionando el Xacobeo. Ellos verán lo que hacen. Ellos verán lo que hacen.